Hello guys. Hello guys. Good evening. Hello guys. Good evening. Hello guys. Hello pare, maray na bang gisay mo pare? Himala. Himala. Himala, nag-live ako. Kamusta? Jelans Construction Vlog. Lag mo giraray, link mo pare. Iyo baga na yung pinagkakaabalahan ko. Yan ako video sa bukid. Solo lang. Gusto kong mapag-isa. Kamusta pa de ang sa imong nahiling ko ang sa imong mga vlogs medyo pirang aldaw ka ng day na ka magayon dyan pa de tranquilo. Iyo, tranquilo. Tranquilo talaga digdi pa din. Nahiling ko ang sa imong last na vlog. Pirang aldaw nang nakaliis. Duwang aldaw. Update. Paano magpalit ng mga natuklap na 6 by 60 by 60 tire. Nawaran trabaho pa rin. Nawaran nga trabaho. Ay saburay naman. Pero anak ko ba na ako sa channel mo nainutan mo pa kuning pirang siguro pero bagay nasa 30 gareto 30 ba? 30 subscriber sabi niya sa imo. Mabiglang yan sa imo, biglang lobo. Nainutan mo pa baga ko. Pero kung garo ako, dahil napundo, dire-diretso si ko, si vlog ko. Napundo kaya ako mag-vlog ta. Iyon si pinagkakabisihan ko, nakabuo baga ning nakabuo na baga ko ning sarong bahay kubo. Iyo pa di ako manini nakubanan ng pagtukol kan subscribe. Nakubanan ka pala. Paano si pagkakuban pa de? Paano si pagkakuban? Ako si pagkakuban ko. Ala,
Dakula na. Nainutan ako ng pirang ano. Araw kaya. Uy, baga na yun. Yan ako digdi sa ano, bukid. Dahil na ako nagtinda. Kadakulon buaya. Kadakulon buaya sa naga. Nasuya ako sa mga buayang iyan. Nasuya ako sa mga buaya pa di. Kaya nag-ano ako. Nagpundo magtinda. Tapos, iyon na ni ang pinagkakaabalan ko. Bahay kubo. Ma-farm na lang ako. May ano man ako, may talent man. Maski pa paano. Sa pagpa-farm. Medyo masakit, pero kakayahon. Arag baga kita kaya mga Pinoy. Maorag, maano kita. Matyaga kita. Grabe man, imposible man kung mawara ang trabaho pa di. Iyo pa di daw sa inman, igwabo. Iwas-iwas na lang kita. Daw sa in, may buaya. Igdigaro may pa. May pang buaya. Pero imposible yun man na mawara kang trabaho nga kadakol-dakol kang talent. Talent mo di mawawara anay. Sa pagtatay sa gabos, sa pagsusukol gabos na hiro may ano, may sukol. Ikaw mawaraan trabaho. Tabangi daw ko. Ay, tabangi. Tukli daw ko mga sukol-sukol na yan sa tiles. Magibo akong CR ko digdi. May akong CR digdi. May pa akong CR. Nag-uudo lang ko sa sapa. Nag-uudo sa sapa. Naudo lang ko sa sapa nga. Nagbabahog ako sa sapa. Madali arin. Sa CR. Madali lang yun sa imo. Ay ano, may hapot ako. Sa pag-gibo ng CR sa anong apod gani, itong sadit lang na CR, pira ang sukol ka iyan. Depende sa kagustuhan ko. Nasukol. Pirang ang sukol kang hollow blocks ay napira ang hollow blocks kang CR itong pag sa kalot baga. Ang grabe. Itong sa kalot. Mag-join ka kaya para mag-ulay kita digdiyo. Paano pag-join pala digdi? Nalingaw na akong
Haloy na kaya kung di nagla-live kaya nalingaw na akong pag sakat nag highlight. Lingaw na ako mag di na kaya ko nakaka-live ba eh. Kaya nalingaw ako kung paano pasakat. Okay, okay. Ang pinakasadit 130 by 150 centimeter. Ay, saburing may palang si ano ko baka day naman ko kay makaduko. Ang centimeter sa baba kang ano metros ang pagiling centimeter sa taas anong apod ka ito 100 sarap may bang sarap may bang na pa sarap may banga na pa ang ano ang 150 garo 150 centimeter sarap may banga na pa garang iwasan na pinakasadit na yan iyo 150 ang laba 150 iya gets ko salamat sa kaaraman iya salamat na maray ano yan si Kalot yan si Kalot ano nawala na 150 100 130 by 150 centimeter silaba 150 si mismong CR iba man si Sukol kang Kalot awag sa iba talaga pag mayang araw mo na ano yan ang sukol na yan pa di sa luwas sa laog pag sinukol baga kaya pag ang sukol baga tapos sinunod ba yung 100 na yan 130 yan sa laog kayo iba na ang sukol kaya ma-adjust na ang ano niya ano si lapad kang ano sa Kalot pa di may problema yan dawa nga ano gulong lang iya pwede
Si ano lang pala, si CR lang ang pinag-uurulayan ta pala. Iba man si Kalot. Ah. Ang sukol ka itong ano, labot kang inidoro. Ano, saro lang. Anong PVC ang ano diyan, pwede sa ano kang inidoro? Anong sukol kang PVC? Anong size? Sarong sukol lang yan na, sarong size lang. Ang labot ka itong ano kang inidoro o bowl. Depende sa inidoro mo. Anong inidoro dito? Si inidoro lang na ano, na pang tios lang. Pang tios lang na inidoro. Aram mo yan mga inidorong pang tios lang. Itong ano man siya, binabakal mo na ano, itong kulay puti. Igwa ka kayang inidorong garasimento lang na ano, flat. Itong ano, inidorong puti na pangmayaman man lang. Pinakasadit na inidoro dawa 3 inches lang. Tubo. Ay, tubo 3 inches. Size 3 inches. Tubo. Yung 3 inches. Tapos, kung diretso hanggang linya pang tubo, pwede na yun. 3 inches. Itong ano to, ano? Itong luwas. Di, diretso. Diretso lang. Sa tungod lang kaya. Septic tank. Daining ano? Ning papaanon kaning anong apod kani? Itong pigalag sa tubong pang day ko ano tutungod sa inidoro ang tank. Yan, elbow. Ayo, lalaganan kong elbow ta. Itong ano niya, itong kalot, lalaganan ko ng ano, syempre pangpapusog man. Baka baga magaba. Lalaganan ko siya ng hollow blocks, ang kalot. Sisimintohan ko, tapos tatakupan ko ng ano, simento man. Kakabilyahan ko, argan. Ang pigaan ko itong sa inodoro lang. Ano ko siya, rarayo sa labot. Baka pag tukawi ko nga mag magdiretso kita sa labot kaya baka maghuldo. Irarayo ko siya. Siguro mga arog lang ka ni ka lipot. Tapos iba man sisimentong ko. May baka baga mahulog kita sa labot ka nga. Ayan.
Di ka na pala. Ay, aram ko na kung taano tamayo kang trabaho. Nagpinya siya baga. Kay mampalan. May kang work. Tapos, siyempre, magkaka-work ka na naman. Sabi na. Sabi na. Elbow. Tapos, 150. 130. Yeah. Salamat sa kaaraman pari. Tapos 3 inches. Igwa naman pari. Hirak. Igwa na yan. Siyempre, tapos na ang pinya Francia. Maano na naman. Matipon-tipon na naman pang anong apod kaniya. Anong sunod na naman na November 1. Pistang Kalag. Sunod kan. December na. Sunod bagong taon. Ay nako. Buhay nga naman ano. Marika nga na nakaka-upload ako. Bulan ang upload ko. Ay dahil nga ko nakaka-upload na. Siguro ngunyan nakaisip ako maglabta ang what's hour ko hababao na. Nawawara sa buray na apo yan. Nawawara ang what's hour ko. Hirak man. Marika nga ta nagsasahod ka na garo. Taaram ko ang what's hour mo ano dakula na maray ang what's hour mo. Tapos ang subscriber mo lang si ano. Wah, digo. Ang naging problema mo lang dyan si ano, si anong apod ganiya, si subscriber mo dati, tana sa 100, ano, 48. Pirang kaipuhan ka yan. Masakit pa. Ano, masakit talaga mag-YouTube pag dai ka sikat. Hindi na. Biro mo yan. Mari ka nga nita igwa ng araw ka yan. Ako maya pa. Pero madali ka na. Ako maya pa ka yan. Tiyaga-tiyaga. Iyo bagang sabi ko sa iyo, tiyaga-tiyaga. Ako kaya na, wala ako sa ano, sa mundo ng YouTube. Ika, diretso lang. Very good. Congrats to you. Congrats. Kaya, tiyaga-tiyaga lang. Ako ngunyan no, nagkakamang-kamang na naman ako pa. Ano na eh, tapos na si medyo kabisihan ko talaga. Pero, oral daw, busy man ako talaga, oral daw. Busy pa din sa oral daw, pero isasabay ko ito yung pag live ko. Yan duman, kiugaman. Aray ko, din nga ko. Yan duman sa ano, duman sa harong. Yan sa harong. Pero ako yan digdita. Di ito pididigdita. Nag-i-eskwela kaya ito. Nag-i-school. Kaya di siya pididigdita. Kang bakasyon, yan siya digdi. Ibang ko digdi. Kaya iba-iba ko digdi. Solo lang ako digdi.
ano, nagpapakaringan. Naggibo ka ng kubo, nag, uyan, piga, ano ko, tukawan. Hmm. Piga, buo ko, tapos may pa kung ano, pangbubong, yan, sala ko. Sala. Tapos, ang ano ko digdiyo, kala mo kuryente ni, bako. Oh, ano lang yan, si A75 na bumbilya, tapos si battery kang saro kong motor, kino ako, iyon na yan. Tapos ining ilaw ko digdi sa luwas, solar. Hmm. Kaya ano nun. Tapos, piling daw pwede kan, lamisa mo. Lamisa, ano, papatindugan mo. Oh, uni, lamisa. Hmm. Pwede ni, patindugan, pwede ni patindugan. Ligilito. Tapos ano yun, si chili oil na ano, pigdara ko. Magsabi ka lang pa di, bisitahon mo ko digdi. Chat, mag-chat ka sa ko. Taday ko baga nahiling ang Facebook mo. Araw mo man ang ano ko, kabro dalisay. Mag-chat ka ta, ma, ano kita. Basta libre mo. Magdara kang pulutan, akong bahala sa ano. Akong bahala sa, yun na to, magilito.